A mihi sum, non flet cum sola scelere patrem. Si quis adest iussae, prosileant lacrimae. Non ruget quisquis laudari, gelida quaerit. Ille dolet veri, qui sine teste dolet. Lector et auditor nostros probat alere libellos, sed quidem exantos esse poetas negat. Non nimium curo, nam cenae fercula nostrae. Malum convivis complacuisse cocis. Si meminni fuerant tibi quattuor aelia dentes, expulit una duos, tusit una duos, iam secura potest totis tusire diebus. Nil iste quod agat, tertia tusus habet. Menturis iuvenem tinctis Laetine capillis, tam subito corvus, qui modo cygnus eras, non amnes faunis scit Proserpina canum. Personam capiti detrahit illa tuo.